bien, Sonic? ¡Ugh! ¡No me toques, marica! ¿Qué haremos, Sonic? No lo sé, Tails. Robotech está usando las funcionalidades Chaos y lo hacen más fuerte. Ahora estás muy poderoso. Tengo una solución. Podemos usar esta madre que inventé esta mañana. Ponla en mi mano, my friend. ¿Qué? Es una ametralladora, Sonic. Tails, no. Solo úsala. Tails, por favor. Úsala. No quiero. Solo úsala, perra. Te dije que me cagaría en ti.